Il est nul ce prof, il ne faut jamais tourner le dos à une classe. Le jour où ton Laurent est malade, vous êtes tous morts. Il est nul. هیچی حالیش نیست انگار. Il est nul این معلم. چرا؟ pourquoi il ne faut jamais tourner le dos. نباید هرگز پشت سرش رو بکنه به کلاس. به کلاس که مخصوصا امتحان دارن. jamais هرگز. il ne faut jamais هرگز نباید. tourner le dos پشت کردن به کلاس. tourner le dos à une classe. Le jour où ton Laurent est malade, روزی که لوران تو Laurent, celui qui est fort en maths, est malade, sick, بیمار, vous êtes tous morts, همتون مردین. Merci Vanessa, tu lis toujours mon blog, trop cool. ممنون، merci Vanessa, tu lis, از فعل لیر میاد. toujours mon blog, toujours, always, همیشه وبلاگ منو میخونی و این خیلی باحاله. Moi, avant les contrôles, je fais des cauchemars. من قبل از امتحانا faire des cauchemars کابوس میبینم. Hier, j'ai fait un rêve. دیروز یه خوابی دیدم. Je suis dans la classe, je recopie une réponse de Laurent et tout à coup, le prof est derrière moi. تو کلاسم recopie une réponse. دارم کپی میکنم جواب رو. اون réponse جواب. answer. دو لوران. دارم جوابای لوران رو کپی میکنم. Et tout à coup, soudainement, ناگهان, suddenly, tout à coup, le prof est derrière moi. استاد یا معلم پشت سر منه. J'ai peur, je ne bouge plus, j'attends, j'imagine le pire. Je vais chez le directeur, il appelle mes parents, je suis renvoyée du collège. Le drame. Je promets d'étudier les maths, de ne plus copier, et tout à coup le prof de maths derrière moi me dit ترسیدم، دیگه تکون نمیخورم، از فعل بوژه میاد، premier groupe, move تکون خوردن، j'attends, I wait منتظرم، j'imagine تصور میکنم بدترین رو the worst بدترین رو تصور میکنم. je vais chez le directeur میرم پیش مدیر. directeur c'est masculin et féminin c'est directrice. il appelle mes parents, il téléphone mes parents, mon père et ma mère. به پدر مادرم تماس میگیره. je suis renvoyée du collège و از مدرسه اخراج میشم. renvoyé میتونیم سینونیم ویغه رو براش بگیریم که فامیلیه هست. البته اخراج شدم. licencié. le drame تراژدی. قول میدم promets de. قول میدم مطالعه کنم یا درس ریاضیمو بخونم، کپی دیگه نکنم. et tout à coup ناگهان استاد ریاضی پشت سرمه و به هم میگه dépêchez-vous et n'oubliez pas d'écrire au stylo et pas au crayon. عجله کنین و فراموش نکنین که n'oubliez pas d'écrire بنویسین با خودکار. au stylo pas avec stylo, au stylo et pas au crayon نه با مداد. et là je me réveille. quelle angoisse. je veux sortir de ce cauchemar. j'ai besoin d'aide en maths. اینجاست که بیدار میشم. چه نگرانی، چه دلهوره‌ای. میخوام خارج بشم از این کابوس و j'ai besoin d'aide en maths. نیاز به کمک توی ریاضی دارم. avoir besoin de. احتیاج داشتم. میخوام خارج بشم از این کشمار. Masura a écrit ça. Copier. Ne pas connaître la réponse à un exercice. Regarder sur le cahier de la personne assise à côté de soi. Écrire la même chose qu'elle. نشناختن یا ندونستن جواب یک تمرین. نگاه کردن روی دفتر شخصی که کنار ما نشسته و نوشتن چیزی که اون la même chose همون چیزی که اون می نویسه.
C'est ridicule. Les maths, ce n'est pas difficile. Il faut réfléchir et rester calme. C'est de l'entraînement. Ridicule, ça veut dire absurde, bête. T'es ridicule؟ احمقی. یا حالا شوخی میکنی؟ یا absurde بیهوده است، پوچه. t'es ridicule بیشتر اینجا شوخی میکنی. Les maths, ce n'est pas difficile, c'est facile. ریاضی خیلی سخت نیست. Il faut réfléchir, réfléchir, penser, songer. باید فکر کرد، تفکر کرد و آروم باشی. rester tranquille, calme. C'est de l'entraînement. یه تمرینه. Moi, je ne veux pas de problème à l'heure. Je fais juste ce qu'il faut pour être tranquille au collège et à la maison. Va à la piscine, ça détend. من مشکل نمیخوام. بنابراین à l'heure. بنابراین je fais juste انجام میدم دقیقاً آنچه را که ce qu'il faut. آنچه را که باید برای être tranquille، برای اینکه آروم باشم توی مدرسه و توی خونه. و la piscine از فعل aller میاد. ça vient du verbe aller. pour rester, ça détend, ça te relaxe. آرومت میکنه. Si tu veux, je peux t'aider. Je suis sympa et je suis sérieux pour la piscine. اگه بخوای میتونم کمکت کنم. من باحالم. Et je suis sérieux. جدی هستم برای estar. Rédigé par Vanessa. C'est Massuira.